Yo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ka tentoo bendi Ala Mansoo ye subhanahu wa ta'ala. M be a kuliyaa la, m be a warandi la, m be sali la joŋ ɲimmaa ma Muhammad Mal Amin sallallahu alayhi wa sallam, kisi niŋ neema be a ye. Ka muru naŋ kotenke, ka n na wululaalu kontoŋ, musukundaa, keekundaa, Gambia bankoo kaŋ, ka bo Koyina fo Kartong. Ka n kotooɲoolu kontoŋ, ka n baariŋ musoolu kontoŋ, ka Gambia fondinkewolu kontoŋ, dindiŋolu bee. Moo be daa wo darandiŋ duniyaa sankuloo ɲiŋ koto, Seek Serigne Bamba Keita, Serigne ko musoolu ko UDP, wo le naata niŋ suutoo la suwo kuuta. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, waatoolu maŋ tara jee, wo le ye a tinna niŋ duutalaa ɲiŋ ka finti ali kaŋ naŋ waati jamaalu la. Puru ka naa doroŋ, ka faamoo bondi aniŋ ka kacaa domandiŋ politikoo la, meŋ be dendiŋ Gambia la politikoo la, aniŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Ŋa kumakaŋolu mennu moyi, aniŋ ŋa keebaaroolu je mennu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ bii. N si domandiŋ fo wolu to, puru ka ɲoo hakkili bulandi le mu, a maŋ ke Seek Serigne ate le hakkiloo diyaata moo bee ti. Bari niŋ ka see ɲoo la kumakaŋolu le kaŋ. Woto, atolu jiibeerilaalu, aniŋ mennu bi naa jiibeeroo la, n na kontondiroo be ali bee, moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i be jiibeeroo la, n na duwaa niŋ n na kontondiroo be i ye, n na salaamoo kendoo be i ye. Ala maa n so la neema julu kuntubaloo la Gambia bankoo kaŋ. Ala maa n so la kayira julu kuntubaloo la Gambia bankoo kaŋ. Allahumma Maariyo, Mansa Talla, duniyaa neemoo tiyo, laakira neemoo tiyo, m be a daani na a la kun-fa-yakuunoo ɲiŋ kono, ate meŋ ka a fo ko a ye ke. Niŋ kartee fayinaa la, wallahi, meŋ ye a loŋ ko le mu n na party leader ti, meŋ mu n na alifaa ti, meŋ mu ntolu ɲaajee fitalaa ti, meŋ mu baayoolu ɲaajee fitalaa ti, meŋ ye a loŋ ko wo le loota musoolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le loota Gambia bee ye, ka a je ko puru n na bankoo si tenkuŋo soto, a si kayiroo soto, a si ɲaatosaa soto, a si yiriwaa soto. Meŋ mu Lawyer Ousainou Darboe ti, Ala maa a tambindi la December 4th, niŋ kartee fayinaa la, Allahumma ya Rabbi. Niŋ wo bota jee doroŋ, m baadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m maŋ naa ka naa waati jaŋ taa puru ka kacaa. Bari n na kacaa de, a loo si sutiyaa ɲawɲarandiŋ, bii n lafita feŋ ne le fo la mennu ye a loŋ ko atolu hakkilimaalu, mennu ka ntolu moyi, atolu faŋolu si ali tenteŋ, aniŋ atolu Gambia diŋolu, mennu ye a loŋ ko atolu le bi naa niŋ kumakaŋolu lamoyi la. M be banku le kaŋ, walla n na bankoo meŋ mu Gambia bankoo ti, a balafaa warata baake bii. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko bankoo diŋ kendoo le mu i ti. Duŋ ite ko, bankoo diŋ kendoo le mu i ti, m bee ye a loŋ ne ko Adama Barrow maŋ tara siloo kaŋ, m bee ye a loŋ ne ko Adama Barrow la mansakundaa maŋ tara siloo kaŋ, m bee ye a loŋ ne ko kuwo meŋ be Gambia bankoo kaŋ, m baadiŋolu, a balafaa warata baake. Niŋ i ye a fo moolu ye, i si a fo politicienolu wulita i la diyaamoolu la, ali i moyi i be meŋ fo kaŋ kotenke. Bari niŋ kuwolu muumee la bee be lankeneyaariŋ ne, kuwolu muumee la bee be seneyaariŋ ne, nte maŋ a fo, wallahi, ite faŋo ɲaa be tilindiŋ a la le. Woto, ke hakkilimaa ti baŋ, ke moo ti baŋ meŋ ye a loŋ ko i be kanoo soto la i faŋo ye, waajiboo le mu. I ye i la bankoo kanu, waajiboo le mu. I ye i miira sula sooma la, waajiboo le mu. I be i miira la jumaa ɲoolu le la, i la diŋolu mennu ye a loŋ ko i be wolu le wuluu la, walla i ye wolu le wuluu, wolu fanaŋ bi naa mennu wuluu la, wolu fanaŋ bi naa mennu wuluu la. I miira wolu la sooma la baŋ? Fo m be niŋ meŋ kono bii, n ɲanta daŋ na wo le to baŋ, m baadiŋolu? Bankoolu mennu yiriwaata, bankoolu mennu ye a loŋ ko bii, ntolu fanaŋ ɲaa be booriŋ wolu lelu fee. Fo fondinkee jamaalu ka kasaara siloolu kaŋ, because i ɲaa be booriŋ wo bankoolu lelu fee, m batu ŋa taa baŋ, ŋa taa munafa ɲinoo la, ŋa taa feŋ ɲinoo la, i si a je m fanaŋ si baluwo soto. Muŋ na ntolu la bankoo, meŋ ye a loŋ ko Ala Mansa Talla ye a dii ntolu la, Gambia bankoo, a maŋ fondi feŋ na. I suulata feŋ wo feŋ na Gambia bankoo kaŋ, a be jee. Bari muŋ ne ye a tinna hani bii ntolu la wo bankoolu, moolu ka fuwaareyaa, moolu ka i laa konkoo la, moolu ka bataa? I naata a je, politikoo meŋ siifaa be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a balafaa warata, a si hadamadiŋo fanaŋ silaŋ. And then, president meŋ be Gambia bankoo kaŋ bii, Gambia diŋo bee ɲanta ke la hakkilituulaa ti. Because ŋa mankutoo le fo ali ye, mankutoo meŋ be Adama Barrow la. Mankutoo meŋ ye a loŋ ko, Wallahi, billahi, tallahi, a maŋ ke moo kende mankutoo ti, a maŋ ke moo kende daajikoo ti, moo kendoo buka maa wo ɲaama. A ka kalima le fo, a maŋ ke moo kende kuma ti, moo kendoo buka maa wo ɲaama. Woto Gambiya diŋolu, wallahi Afrika kono, Gambiya, ŋa Gambiya loŋ ko moo kende bankoo le mu. Woto ali ŋa a kata baŋ, n na moo kendoolu tambindi, moo kendoolu mennu ye a loŋ ko, wolu lelu be loo la n ɲe, i ye laahidi feŋ wo feŋ dii n na, i be wo le timmandi la Gambiya bankoo kaŋ. Nte Serigne ŋa a fo ali ye ne ko, niŋ n na kundoyaa ɲawuɲarandiŋ, niŋ n na hakkilidoyaa ɲawuɲarandiŋ, niŋ n na fahaamurubaliyaa ɲawuɲarandiŋ. Bari wallahi, Adama Barrow, wo kaŋ nte kartoo fayi la wo ye. Because muŋ ne keta, ŋa daliiloolu soto meŋ be seneyaariŋ set. Muŋ ne ye a tinna nte kartoo fayi la Adama Barrow ye. Duŋ muŋ ne ye a tinna fanaŋ, I will campaign against Adama Barrow puru moolu kana kartoo fayi a ye. Daliiloolu le be m bulu meŋ be seneyaariŋ set. M maŋ a koŋ, bari ŋa a loŋ ne ko a te a noo la. Moo maŋ meŋ noo, niŋ i ye a dii a la, a faŋo be a fo la i ye ne, ŋa a fo i ye ne ko n te a noo la, i ye a dii n na. Woto jumaa ɲoolu le bula la a bataa ɲiŋ kono, atolu mennu ye a dii a la. Woto janniŋ wo be n soto la jee, ko ŋa a tambindi le, ka a jiibee a be n na bankoo samba la ɲaamiŋ. Bari bii, a ye naafikiyaa semboo warandi Gambiya bankoo kaŋ. Bii, a ye sii fatamfansoo semboo warandi Gambiya bankoo kaŋ. Bii, a tinna moolu saayiŋ, moo maŋ moo horoma kotenke Gambiya bankoo kaŋ, a bee Adama Barrow. Ko ɲaatonkoo le ka sila kendoolu walaŋ, moolu ye bula a nooma, fondinkewolu ye bula a nooma, i ye i kalaŋ a la, i ye i yaakaa a la. Bari niŋ ɲaatonkoo faŋo be jenkeriŋ ko muntaa i kaŋ, wallahi fondinkewolu be jenke la le ko moromontoŋo. Muŋ na ɲiŋ ne be keriŋ Gambiya bankoo kaŋ bii. Meŋ keta Adama Barrow ti, ŋa a la kumakaŋolu lamoyi. A la mitiŋo meŋ a ye a ke nte faŋo la tundoo kaŋ meŋ mu Badibu ti, Farafeɲe. Meŋ ye a loŋ ko ntolu la taarikoo ɲiŋ kono, n na alifaalu ye n sindi le, Badibu la taarikoo ɲiŋ fo n ɲe. Muŋ ne ye a tinna i ko a ye Badibu. And then muŋ ne ye a tinna i ko a ye Baadiŋ Buŋ. And then muŋ ne ye a tinna i ko a ye ɲoo ɲaa naani, nonoo ɲaa naani. I ye ɲinnu bondi n ɲe ɲoo to le. Bari kuu kaabakuu baalu le tambita Gambiya bankoo kaŋ walla ntelu la Badibu tundoo la. Woto Badibu diŋo muumee la bee, i bota Mandinkalaa le to baŋ, i bota Suruwaalaa le to baŋ, i bota Fulalaa le to baŋ, i bota Tilibonkalaa le to baŋ, ɲiŋ siyolu mennu bee be siiriŋ Badibu kono, ɲinnu le mu Badibu diŋolu ti. Woto itolu ɲanta a loŋ na le kendeke ko moo kuntaŋo, moo kenseŋo maŋ ɲaŋ na naa la ka i neenee. Because ŋa a miira ko itolu la politikoo ɲanta tambi la wo la le. Because Badibu le mu tundoo ti meŋ ye a loŋ ko it was very well recommended ka a je ko, nuŋ de, wallahi, itolu mu politicienolu le ti. Niŋ i ko m mu Badibunkoolu ti doroŋ, i si a fo, atolu kaŋ politicienolu le, oppositionolu le mu ali ti. I bota Suruwaalaa to baŋ, i bota Mandinkalaa to baŋ. Because Gambia la politikoo mennu ye a nuunee, wo Badibunka kiliŋolu be wolu le kono. Woto nte maŋ a miira ko, nte faa meŋ ye a loŋ ko, a ye n wuluu politikoo le kono, n baa meŋ ye n wuluu politikoo kono. Wallahi, n sii, n kotoo ɲolu mennu ye n wuluu politikoo kono. Ko m be ɲiŋ meŋ fo kaŋ ali ye, n baadiŋolu, ɲiŋ maŋ ke caahaaniŋ kuma ti, ɲiŋ maŋ ke politika kuma ti. Nte kotoolu be jee mennu ye a loŋ ko, wolu buka a fo a be ɲaadii, wolu ka a fo le m bii miŋ, Badibu bankoo kaŋ, n na saatewo to. N faalu be jee mennu ye a loŋ ko, wolu ka a fo le m bii miŋ. N baalu be jee mennu ye a loŋ ko, wolu ka a fo n ɲe le na nga def. Fuloolu le nte wuluu. Suruwaalu le nte wuluu. Mandinkoolu le nte wuluu. Nte Seck Serigne Bamba. Waatoo doo la, niŋ ali ka ali hakiloo tu n na video to, n ka meŋ dadaa. N ka n baamaa jamu jee, Njaay Kulu Jaata Njaay, Suruwaa muluŋo ye ɲiŋ sako niŋ a ye tamboo taa. Ndeelimata Njaay niŋ Faatumata Njaay. Suruwaa lem. Haa, meŋ ye nte wuluu Suruwaa lem. N kotoo meŋ ye a loŋ ko, meŋ ye nte kanta juujuwo kono, biriŋ i ye n samba kuyaŋo to, wo mu Fuloo le ti. Ntelu la kaabiiloo kono, n na saatewo kono, walla n na buluŋo kono, Mandinkoo le mu, Suruwaa le mu, ka kuwolu faliŋ. Ok. Ala, ali hakkee boyindi n ɲe baake, ŋa maŋ n na internetoo le soto. Yes. So, n lafita m be diyaamu kaŋ Badibu diŋolu le ye bii. Niŋ m bota wo to m be diyaamu kaŋ, m be diyaamu la Kiyankoolu ye, m be diyaamu la Gambiya diŋolu fanaŋ ye, Jaarankoolu, Ɲoominkoolu, Kombonkoolu. M be diyaamu la atolu muumee la bee. Ali n kana jaahaa ɲiŋ faŋ na. Nte bii de ŋa kuu kiliŋ ne cross Gambia bankoo, wo le mu ko Gambia moo te jee bii meŋ maŋ fahaamuloo soto politikoo kono. Ŋa n na ɲolu diyaamu kaŋolu moyi le marsewolu to. Mennu ye a mara ŋa a mara ko wolu mu n jendeŋ jaayolu doroŋ ne ti. Bari wallahi, i ye kalima le fo, mennu ye a loŋ ko i karanta fo i ye bukoolu bee ɲimi, m buka wo kalimoolu moyi la. Woto yaara faŋ, bii Gambia diŋolu kununta politikoo kono le. Woto there is a very big hope ko Gambia, we will not make a mistake ka Adama Barrow elect. Bari m be muru la naŋ back, Adama la mitiŋo a ye kalimoolu mennu fo. A ko, foloo foloo, a ko, m be a fo la n faa ye ko, a la koridaa ragiree, nte Adama Barrow be n na koridaa ragiree kaŋ ne. Niŋ diŋo taata fo a keebaayaata, a ye a la koridaa saŋ, a ka independent ne, ali a fo n faa ye ko, a ye diyaamu baa bula. Bii, nte APRC, NPP la coalitiono, wo le be n faa tumbuŋ na Gambia bankoo kaŋ, bari hani n faa taata, ŋa a pensondi, m be a la ɲantoo bee le taa la ka a joo a la ɲantoo bee la. Adama Barrow, ŋa i la kumakaŋo moyi, m maŋ Ala taa moyi. Bari inshallahu rabbi, Mandinkoolu ko, kuuroo be koyi la koloŋ daa la le, niŋ a diyaata Ala Tallaa Mansoo ye. M be hakiloo bulandi la kooma i ko, PPP, NCP, GPDP, whatsoever it is, APRC, NPP, atolu lelu buloo be ɲoo bulu, aniŋ NRP. Adama Barrow, i ka PPP meŋ fo teŋ, ntolu faaɲolu la patiyo le mu wo ti. Woto, PPP bondi i la jaloo kono. I ka NCP meŋ fo teŋ, ntolu baaɲolu la patiyo le mu wo ti. Wolu bondi i la jaloo kono. Mennu ye a loŋ ko i ye i faŋ kumandi NCP-nkoolu le, i futata i tema, wolu be i la jufoo le ɲinoo la. Mennu ye i faŋ kumandi PPP-nkoolu le, i be futa la i tema, wolu be i la jufoo le ɲini la. Bari real PPP-nkoolu, karte kese tiyelu, wolu muumee la bee be United Democratic Party le. Ko united we stand, divided we fall. PPP niŋ NCP ye buloo duŋ ɲoo bulu ɲaama, biriŋ sanji 22 koomanto. Muŋ ne ye a tinna niŋ a tara ko i be jikiriŋo NCP la, aniŋ muŋ ne ye a tinna niŋ a tara ko i be jikiriŋo PPP la, aniŋ muŋ ne ye a tinna niŋ a tara ko i be jikiriŋo GDP, ali m maakoyi baŋ. Muŋ ne ye a tinna niŋ a tara ko i be jikiriŋo NRP la, ko wolu muumee la mu patiyolu lelu ti? Pati jelu? NPP, NRP, GPDP, PPP, pati jelu? Bari wo bee koolaa, Adama, i jara-jarata, i maŋ comforté because i ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu te kartoo fayi la i ye. Allahu akbaru. Ali buloo kosi Adama Barrow ye. Bii le ŋa a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, foɲoo meŋ ka fee, Adama maŋ a loŋ foɲoo jumaa le be atmosphere ɲiŋ kono. Adama Barrow, bii ko i kontaanita le, because bii Fabakary Tombong Jatta, Rambo Jatta, Dudu Jaɲolu, wolu lelu naata, i ye Yaya Jammeh taa, i ye a kudee. Ndeysaan. I ko soli faata, wuloolu be tuluŋ na koomatoo la. I ye Yaya Jammeh kudee, i ye a landi daa la, i be a suboo waafi la i ma. I be Yaya Jammeh waafi kaŋ. M baadiŋo, meŋ be keeriŋ Gambia bankoo, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ ne baŋ. APRC-nkoolu, Fabakary Tombong Jatta ɲolu ye Yaya Jammeh le taa, i ye a waafi Adama Barrow ma. Bari moo morondi ye politikoo loŋ. And then moo morondi ye a loŋ fanaŋ what is coming next. Wallahi, bee be i koo dii la Adama Barrow la le. Because Adama Barrow aniŋ moo morondi ka futa ɲoo la, i bee be boyi la le niŋ election naalaa. Nte Seck Serigne Bamba Keita, Serigne ko musoolu ko UDP, Hadimu Rasul, nte le fanaŋ ye ɲiŋ wuliyaa fo ali ye. Ali a taa bii, mu tubaabu karoo tili 16 le ti. Ali a taa, ali ye a mark ko Serigne Keita fanaŋ nana ɲiŋ wuliyaa le fo. Moo morondi ka futa Adama Barrow ma, i niŋ a bee be boyi la duuma le. A te baayi la. M baadiŋolu, Adama niŋ a la kumakaŋolu moyi, ko niŋ i ye a je ate niŋ APRC kafuta ɲoo la. Because a lafita muŋ ne la, puru Diminnaalu mennu be keeriŋ, ali ali tuloo loo de. Diminnaalu mennu be keeriŋ, APRC mansakundaa, under the leadership of Chairman Jammeh, i ye meŋ laa Gambia diŋolu kaŋ. Niŋ i ye a jiibee Gambia diŋolu, siidulaa wo siidulaa, niŋ a tara ko 100 le mu, n baadiŋolu, siidulaa 95 bee, UDP, United Democratic Party, Lawyer Ousainou Darboe niŋ a la jamaa moolu, wolu lelu ye niŋ tooroolu soto, not you, Adama Barrow. So silaŋ, niŋ a ye a tara ko ite ka meŋ fo ko, puru ŋa n buloolu duŋ ɲoo bulu, ŋa ke kiliŋo ti, puru fitinoolu ye baŋ, puru i si a je ko, meŋ ye a loŋ ko le mu security reform niŋ kiribi karaboolu bee si sooneeyaa, ŋa a muta ko i ɲanta tooɲaa le fo la Gambia diŋolu ye, walla APRC nkoolu ye, i ka a neenee. Because ite Adama la kuma foloo keta muŋ ne ti, a jarata ite ye ne. A jarata i ye kuwo bee la puru ka a je ko i kana malu Gambia bankoo kaŋ. Bari i be malu la le de, a te baayi la de. Wallahi i be malu la le, a te baayi la. Siiraŋo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko ntolu Gambia diŋolu le ye i sindi jee, i ko juu le ka wuli, juu le ka sii. Haa, ntolu faaɲolu lelu tarata nuŋ mansakundaa kono, PPP kono. N faaɲolu la waatoo ɲiŋ banta, i la jamaanoo ɲiŋ banta. Yaya Jammeh kidoo sika. A ye coup d'État ke, a ye n faaɲolu wutu jee. Bari ntolu faŋolu muumee la bee naata soŋ ko, hey, landa tamboo maŋ beteyaa, n faaɲolu ye waati jamaa le ke nuŋ jee, sanji 30. Wo tumoo, m maŋ a loŋ muŋ ne be ke kaŋ, m maŋ a loŋ fanaŋ m be duŋ kaŋ muŋ ne fanaŋ kono. Yaya naata, wo ye sanji 22 ke jee, ndeysaan, a la waatoo ɲiŋ banta. Adama Barrow, bari ite naata mansayaa la ɲaadii le, ite mansayaata ɲaadii le, ite keta président ti ɲaadii le Gambia bankoo kaŋ, i maŋ i faŋ ɲininkaa, jumaa ɲolu le ye ite gaɲendi, jumaa ɲolu le ye i wiinindi, jumaa ɲolu le ye karteo fayi i ye, jumaa ɲolu le ye i ke feŋ ti? M maŋ lafi, wo na muŋ na lafi. I ye Dudu Jah moyi le. Nte maŋ a fo, a faŋo la kumakaŋolu le mu. A ko, it's not because of ŋa kanoo le soto Adama Barrow ye, but because of m maŋ lafi UDP mansakundaa, ŋa konnanteyaa le soto UDP mansakundaa ye. Bari ŋa a loŋ a koyita m ma bii. Wallahi, billahi, tallahi. Yaya Jammeh be daa wo daa randi Guinée Équatoriale. Yaya Jammeh be daa wo daa randi Guinée Équatoriale. Niŋ a tara ko a si a noo, a niŋ Lawyer Ousainou Darboe be a buloo duŋ na ɲoo bulu la, a be a fo la a ye ko, wallahi, n faa yamfa n ye, walla n kotoo yamfa n ye. Meŋ tambita, a tambita le, ali ŋa Gambia la ɲaato taa jiibee. Meŋ bee keta, ali ŋa yamfa ɲoo ye. Duŋ Ousainou Numukunda Darboe, ate le keta moo foloo ti. Biriŋ a be bo la naŋ bunjawo to niŋ keebaariŋo, i ye a soroŋ bunjawo to a fasariŋolu fintita naŋ. Wallahi, niŋ i ye keebaa je, fo i ɲaajee si bori. Biriŋ a finta naŋ foloo, ɲininkaari foloo meŋ ka loo le mu ko, fo nduŋ, i be yamfa la Yaya Jammeh ne ma? A ko i yamfata a ye duniyaa, fo yoomal kiyaama, i yamfata a ye. And then, a ye wo yamfoo ɲiŋ meŋ ke, Ala Mansa Talla, definitely a kontaanita Ousainou Darboe la kuwo la jee. Ɲaadii, ntolu ka Ala tooɲee, Mansa Talla meŋ ye ntolu daa. N ka a tooɲee, n ka junube kuwolu baara, bari Ala Mansa Talla ka yamfa n ye. Ousainou Darboe ko a yamfata Yaya Jammeh, aniŋ mennu bee ye kuu jawolu laa a kaŋ ka bo duniyaa fo yoomal kiyaama. Haa, ate personally, a yamfata Yaya Jammeh, wo niŋ bii teema, ndeysaan, a wo yamfa kiliŋo ɲiŋ ne be jee. Adama Barrow naafikeyaa bula. Gambians are watching. Because i lafita meŋ dundi la, our brothers and sisters, mennu ye a loŋ ko wolu lelu mu APRC diŋolu ti. I lafita meŋ dundi la i tuloo kono, wo le mu ko UDP mu ali jawoo le ti, wo le mu ali la enemy ti. Nte Adama maŋ a ke ali la enemy ti. But m be a tandi la ko, wolu kuŋolu be i bala le. Mennu be place ɲinoolu la, konkoolu ye mennu muta. Mennu ye a loŋ ko, wallahi, ka i la bankoo diŋolu taa, ka i sepu, ka i faa, because itolu la jufoo ɲiŋ ye faa. Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Rambo ɲolu, i si wolu lelu soto noo. And then, moolu mennu ye a loŋ ko, they don't want to accept the reality ko niŋ samaa teyita, sorontoo fanaŋ ka teyi le. Moolu mennu ye a loŋ ko hani kabi konnanteeyaa, wo le be wolu sondomoo kono, and they still don't understand muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ konnanteeyaa ɲiŋ soto, wolu le be kafu la ali ma. Bari wallahi, ɲaayele luŋo ɲiŋ be sii la, meŋ ye a loŋ ko itolu faŋolu be i buloo kolindi la, i be a fo la, he, tooɲaa le, yaaraŋ ntolu tarata n faŋ ye manee le, n mooneeta le. Because ŋa a loŋ ko bii, APRC, meŋ ye a loŋ ko i ko be jikiriŋolu la, wolu le mineeta wiinindi la karte kesoo la. N ko, patii naani fo luulu, gee, wolu maŋ i wiinindi noo meŋ na, PPP be jee de, i ye PPP meŋ fo de, the First Republic, they were there. And then, a toko, NCP be jee, duŋolu bee be laariŋ ite le kaŋ de, meŋ ye a loŋ ko, niŋ a bota PPP la, then, wo NCP le mu Gambia bankoo, wo fanaŋ be laariŋ ite kaŋ. Bari hani kabii, i maŋ jiki wolu la de, NCP la de, because i ye a loŋ ko moo te NCP bulu. I ye a loŋ ko moo te PPP bulu. I ye a loŋ ko moo te NRP bulu. I ye a loŋ ko moo te GPDP bulu. I ye a loŋ ko moo te i kooma. I ye a loŋ ko ite la NPP. I ye a loŋ kuu dantaŋ ne be jee, Adama Barrow. People are not fools. N be jee fanaŋ fo la i ye ne, i ye a loŋ. Aniŋ Gambia diŋolu fanaŋ si a loŋ. Some of our UDP militants, n be a fo la i ye mennu be i nooma bii. N ŋa kulloo jamaa loŋ ne meŋ ye a loŋ ko wo kulloolu ɲiŋ ite be i bulukondiŋo podindi la wolu to. Bari n te a fanaŋ fo la jaŋ bii. Haa, i ko kodoo le be i bulu, i be wo le pasar pasar la, Gambia la naafuloo. Because Gambia diŋolu konkoo le be i la. Konkotoo duŋ, niŋ i ye mbuuroo ke i buloo ɲiŋ kono, i ka a ye hiŋ. Wallahi, a be ɲapi la i buloo le kaŋ, niŋ i maŋ i cika a be i buloo ɲiŋ kuntu la le. Woto n be Gambia diŋolu use la wo le ɲaama. Niŋ election year ɲiŋ siita, election waatoo ɲiŋ siita, ŋa futa i ma naŋ. Ŋa naa, haa, nte be ɲiŋ ne ke la ali ye, nte be ɲiŋ ne ke la ali ye, nte be ɲiŋ ne ke la ali ye. False promises. Promise mennu ye a loŋ ko i te i complete, i te i fulfill la. I te i dahaa la baŋ. Because ŋa a moyi le saayiŋ fo Gambia diŋo aniŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ko sanji 7 dindiŋolu le mu. Wallahi, i bee jututa i la Gambia bankoo kaŋ, Adama Barrow. Muŋ na i ye wo loo fanfee le baŋ? Sanji 7 dindiŋolu, i bee jututa i la, i bee ka muŋ ne fo? Niŋ president siinoo laa. You don't, i maŋ Gambianolu la respectoo soto kotenke. Ite ko saayiŋ i be muŋ ne ke la? By hook. You understand? I be sii la semboo to le by force. Wara a jarata i kuwo bee la. Faabaa karaɲolu ko i ko, APRC be fara la fula le ti. Talantewo ɲiŋ niŋ wo be kafu la ite ma le, talante doo ɲiŋ de, maŋ kuu noo wolu ma. Bari ntolu, Fabakary Tombong Jatta, of all people, ŋa a la kumakaŋolu lamoyi le, bring day one. A ye konnanteeyaa meŋ soto United Democratic Party ye. A ye konnanteeyaa meŋ soto Ousainou Darboe ye. A ye silaŋo meŋ soto meŋ be a bulu. Haa. Because i ko politicienolu le mu ntolu ti, politikoolu mu ntolu fanaŋ na sene dulaa ti. I la bindee dulaa ti, i ka i baluu politikoolu la. Fabakary ko ate ka i baluu politikoolu la. Mecce koteŋ te a bulu, feere koteŋ te a bulu, a si i baluu meŋ na, a ka i baluu politikoolu la. Bari wo politikoo ɲiŋ, wo te kuntu la, n baadiŋolu, ɲiŋ balafaa ɲanta wara la le faŋ. Ye. Ntolu ko, ali ŋa moolu tambindi i ye dookuwo ke, bari niŋ i ye i tambindi wolu ka a fo, yoo, ntolu la baluu dulaa sooneyaata silaŋ. Nte le baa futuuta atolu ti. Atolu mennu ye nte tambindi puru ŋa doo, nte le baa futuuta atolu ti. Jaŋ mu nte la sene kunkoolu ti. Komeŋ ali faaɲoolu, ali niŋ ali baaɲoolu ka taa bindewo la ɲaameŋ, i ka i baluu niŋ i la sene feŋolu moota, ɲiŋ politikoo fanaŋ mu nte fanaŋ na sene feŋolu ti wo ɲaama. Gambians, ali ŋa ɲaalu yele. Ali ŋa kuniŋ. Fabakary la kumakaŋ foloo keta muŋ ne ti? Biriŋ Yaya Jammeh boyita, a la mitiŋ dulaa a ko, niŋ UDP mansakundaa loota jaŋ, aniŋ ntolu muumee la be Gambia bankoo bula. I be Gambia bankoo bula la for what reason? Niŋ i maŋ kuu ke, kuu te i la. I be Gambia bankoo bula la for what reason? Because of muŋ ne keta, i be baluwo meŋ soto la politikoo kono, i te wo baluwo soto la Fabakary Tombong Jatta. Wo le ye a tinna i ko niŋ UDP mansakundaa ɲiŋ siita, a niŋ atolu be bankoo bula. Fabakary, be useful to yourself. Taa i ye feŋ doo plan baŋ. Businessolu be jee le, kuu doolu be jee le. I ye a ke baŋ, be a good citizen and be a good leader for the Gambia. Bari atolu ko ali be baluu la Gambia diŋolu yeloo le la. So ali ko ali te tooɲaa faasaa la, ali be bula la jumaa le nooma? Haa, Adama Barrow le mu, ate baŋ, problème te jee. Because ate be meŋ miira kaŋ doroŋ wo le mu ko, jumaa ɲolu le be nte winindi la karte kesoo la. Hani niŋ a ye a tara ko Gambia diŋolu, n ka wolu le slaughter every day. Bari niŋ a tara ko, wo mennu ka Gambia diŋolu slaughter every day, niŋ a tara ko wolu be nte Adama Barrow winindi la karte kesoo la, nte niŋ wolu le be n buloo duŋ na ɲoo bulu. My brothers and sisters, ntolu faŋolu le la bankoo mu ɲiŋ ti de, meŋ mu Gambia bankoo ti. Nte de, n be siiriŋ n na ofisoolu kono jaŋ, n be n na dookuulaalu teŋ. But ali ye a je le, I have all the free time pour ŋa naa media jaŋ ŋa diyaamu. And then, n be joo kendoolu soto kaŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Meŋ ye a loŋ ko, my family and I myself, n na kuwolu, aniŋ n baadiŋ koteŋolu mennu be Gambia bankoo kaŋ, siiɲoolu niŋ teeroolu, loŋ-ɲoolu, a dooyaata ɲooɲandiŋ, n ka i nafaa noo jee le. And I'm not complaining. And then n maŋ suula ka a fo ko, i bi 50 la dalasi wuli 50, i bi 50 la wolu la Gambia bankoo, i ko n ye naa, i naa dookuu Gambia bankoo kaŋ 50,000 dalasi, n maŋ suula a la. I don't need it. Because n ka meŋ soto, wo le siyaata dalasi wuli 100 ti. N ka meŋ soto every month. My salary is more than 100,000 dalasi every month. So nte maŋ suula Gambia la mansakundaa dookuu la walla Gambia la palaasoo la pour ka naa moolu mennu ye a loŋ ko i be jee Gambia bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko i karanta, i ye londoolu soto, wolu le ɲanta ka sii wo dulaalu to. Ntolu, bankoo diŋolu le mu ntolu ti. N be keloo ke kaŋ muŋ ne kamma? Pour n fanaŋ, niŋ n naata Gambia bankoo kaŋ, n si n na ɲoolu tara i be kontaaniriŋ, n si a je ko jaarali kendoolu be sotoriŋ Gambia bankoo kaŋ, karaŋ kendoolu be sotoriŋ Gambia bankoo kaŋ. N fanaŋ si proud ko jaŋ ne mu n fanaŋ yaa ti. Ɲiŋ ne mu ntolu la keloo ti. Woto n be moo le tambindi la meŋ ye a loŋ ko wo le si wo dookuwo ke noo. Bari moo meŋ be komeŋ Adama Barrow, meŋ ka a fo ali ye ko n ka ali laahidi feŋ ferendiŋ naŋ neŋ kaloo la. Politikoo waatoo le mu. Haa, politikoo waatoo meŋ diyaata i ye, i ka wo le fo. Ɲiŋ ne mu Adama la kumakaŋo ti. Bii a loota Farafeɲe, Farafeɲenkoolu, Gambia diŋolu. A ko, a be politikoo la, politikoo waatoo meŋ diyaata a ye a ka wo le fo. Woto ali ye a moyi le ko a be kumakaŋ seŋ fo la, nte Serigne maŋ a fo. Ko Adama faŋo le a fo ko politikoo waatoo meŋ diyaata a ye i ka wo le fo. Adama la kumakaŋo le mu ɲiŋ ti. Donc I have all these things on the record. Meŋ ye a loŋ ko, n be a sinnamaa baa le bondi la Gambia diŋolu ye. Adama Barrow la kebaaroolu, a ye meŋ bee fo. Woto, niŋ moo maŋ karaŋ jee, i te karaŋ na jee kotenke. So a ko, because of APRC, wolu mennu ye buloo duŋ ate bulu, Fabakary Tombong Jatta, not even APRC. Because bii laa, my brothers and sisters, mennu ye a loŋ ko, definitely Gambia diŋ kendoolu le mu i ti. And then definitely i ye a loŋ ne ko, yeloo le ka taama i baloolu kono, haasidiyaa kiliŋ te i bulu. Ŋa keme kemoolu le je bii, mennu ye a loŋ ko i naata. I ko, n naata le ka join United Democratic Party, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. This is how it should be. Ntolu faaɲolu biriŋ i la patiyo teyita, PPP. Biriŋ Yaya Jammeh ye coup d'État ke, a ye n faaɲolu la patiyo ban. A ye n baaɲolu la patiyo ban, NCP. Wo NCP, wo PPP, wolu lelu taata ka kafu fondinkewo la meŋ mu Yaya Jammeh ti, fo a ye a la APRC form. PPP nkoolu, NCP nkoolu, fo a ye a la APRC form. Wo tumoo PPP fanaŋ talaata fula le ti. Adama, i si hakkiloo tu baake n be meŋ fo la i ye. What goes around comes around. PPP farata fula le ti, NCP farata fula le ti. Mennu farata fula ti, PPP, NCP, wo doolu kafuta ɲoo la, i ye UDP form. Wo doolu fanaŋ laata ɲoo kaŋ, i ye APRC form. Nte baamaa, n nandiŋ Oli, Oli Sane, Joolaa diŋo lem pure. Itolu bee mu PPP nkoolu lelu ti. Biriŋ faliŋo keta le, i naata i bee keta APRC ti. Bari muŋ ne be jee, ntolu la wuluulaalu lem wolu ti. Ntolu niŋ wolu lelu bota. Wolu le ntolu kuluu, wolu le a tinna ntolu keta feŋ ti bii. Wo wuluulaalu ɲiŋ. Bari fo m be sii la le baŋ ŋa haasidiyaa ke baŋ? N te haasidiyaa ke la de. Wo le a tinna n ka a fo what goes around comes around. Adama, m be jee bondi la i ɲooto le. Niŋ a tara ko i maŋ a understand, Adama Barrow. 22 good years. Patiyoo meŋ ye a loŋ ko i laata ite Adama Barrow la fo i ko i ye ko n na naafuloo m be a karafa la ite le ma. Ite be ke la n na treasurer ti. Naafuloo ɲiŋ, a manage, a be tara ite le bulu. Niŋ n suulata waatoo meŋ na n ko i ye a dii n na, i ye a dii n na. Haa, woto wolu ye ite kundi le de. And then i maŋ nee tu jee. A je Yamsek ɲolu naata i taa, i ye i bambu. Wo musu jambaaroolu. I ye i bambu bamburaŋo la. I ye i waafi Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow. What I will tell you today, m be meŋ fo la i ye wo le mu ko, mark this word. And then moo woo moo ye a loŋ ko i ka Adama Barrow le faasaa. I ko because i lafita UDP le tenkereŋ ne, i lafita Ousainou Darboe le malundi la, i lafita Ousainou Darboe le dooyaa la Gambia bankoo kaŋ. M be a fo la ali ye ko, ali te a je la ali ɲaa la. Nte Serigne, wallahi, bii le mu n kontaanita ka tambi hani kunuŋ na, because of i ye APRC meŋ taa. I la kumakaŋolu mennu ye a loŋ ko ite Adama a ka bo i faŋo bulu, i la wo kumakaŋ kiliŋolu le be ke la i faŋo la yaroo ti meŋ be i buutee la, meŋ be i kuluu la. Joŋ mu foolaa ti, Ala le mu keerilaa ti. Haa, politikoo waatoo siita naŋ ne. Kampeeɲoolu ka naa naŋ ne. Haa. 2016, biriŋ i be kampeeɲoo ke la President Adama Barrow, fo taa te i bulu. Because i maŋ londoo soto, i maŋ experience soto. Niŋ i ye maayikoolu muta i ka jara jara. Kayitoolu niŋ i be i bulu i ka i je i be jara jara la. Because i maŋ fit soto. Moolu le naata ŋa courage dii i la. Gambia diŋolu naata ŋa courage dii i la. Puru ite Adama, i si ke noo Adama ti, i si ke noo kewo ti ɲaameŋ. Sorry to say this, Mr. President. Bari Gambia diŋolu le a tinna faŋ bii fo i ka haaɲi faŋ ka diyaamu. Because moolu bee ye a loŋ ne ko ite maŋ ke moo haaɲiriŋ ti. Bari bii ko fatiyaata le. Bari m be kuu kiliŋ ne fo la i ye janniŋ eleksioŋo be sii la. Gambia diŋolu, ali ɲiŋ fanaŋ mark. Janniŋ i be a fo la kartoo ɲiŋ be fayi la Gambia bankoo kaŋ. Adama, tooɲaa i faŋo be a je la a be seneyaa la set, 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 set. Ko fani koyoo. Janniŋ kartoo be fayi la Gambia bankoo kaŋ. And then, Gambia diŋolu ye kibaaroo le dii n na Adama Barrow ye ko ŋa a futandi i ma. I ko, wallahi, UDP a maŋ jara i ye taa kampeeɲoo la. Because i la karte kesoo i ye a bee reserve Ousainou Darboe le ye. I ye a loŋ jumaa ɲolu le ye wo fo? Gambia diŋolu. APRC koolu mennu ye a loŋ ko, ite ka a fo ko wolu le ka futa ite ma, hani wolu ko, i niŋ UDP le mu. Ko kunuŋ, itolu le mu kiliŋo ti biriŋ PPP waatoo. I farata fula ti. Doolu keta, what's the name again? Doolu keta APRC ti. Doolu keta UDP ti. So ite Adama naata bii, i ko i ye NPP le form. Wo NPP ɲiŋ, i be APRC le teyi la, i be UDP le teyi la, i be PPP le teyi la, i be ɲiŋ parti koteŋolu le teyi la, bo ko ite Adama la kuŋ kiliŋ nafaa. Adama, n ko i ye m baŋ fata ɲaa wulenke, Gambia diŋolu le ye politikoo loo ite ti. We are still waiting, Mr. President. M be batuŋ kaŋ jee le to. I ko, ɲiŋ mu feeroo le ti, n ŋa a fo ali ye ne nuŋ, APRC nkoolu. Some months ago, n ŋa a fo ali ye ne. N ko, Adama Barrow, TRRC, meŋ ye a loŋ ko, ate Adama Barrow le ye a naati naŋ. Ate le ye a naati naŋ de. Ate le mu president ti. Ate le ye a naati naŋ a la mansakundaa. Adama Barrow. Nobody, no one else. Bari n naata naafikoo moyi le. A ka a tandi Gambia diŋolu la mennu ye a muta ko, a muta ko mennu maŋ hakkiloo soto, a ka a fo i ye ko haa, ɲiŋ TRRC faŋ, lawyer Ousainou Darboe le naati naŋ. Ousainou Darboe maŋ ke président ti. So saayiŋ, wo be TRRC ɲiŋ naati noo la ɲaadii le? Ousainou Darboe le TRRC ɲiŋ naati naŋ. Bari fo Gambia diŋolu fanaŋ ka ɲina le baŋ, APRC nkoolu ka ɲina le baŋ? Hani, i maŋ ɲina de, because ŋa i la kumakaŋo moyi le, ŋa i la jambaaroolu diyaamu kaŋo moyi le, fondinkewolu diyaamu kaŋo moyi le, n konoo faata i la kumakaŋolu la kendeke, biriŋ ŋa i la diyaamu kaŋolu moyi. N konoo faata. N kontaanta, muŋ ne n kontaan? N ko yaara Gambia diŋolu be i kalama le. Yaara nte ka a miira ko Gambia diŋolu nene wo sooneeyaa, muŋ ne yaara Gambia diŋolu moo te wolu nene noo la kotenke. Moo te wolu ke la i la siisewo ti. Moo te wolu ke la siise wutoo ti, i ye i landi taabiloo kaŋ, i be i domo la kotenke. Niŋ ite ye a muta ko i feereta le, Gambia diŋolu be i suusuu la le. I ye a loŋ i ka muŋ ne fo i ye, Adama Barrow? I ka meŋ fo. Ntolu la dindiŋyaa waatoo, niŋ i bulata sunkutoo nooma, i bulata sunkutoo, i bulata kepe nooma, i ye a understand ne, meŋ ye a loŋ ko a la class le high-ta ti. Bari ite ye a muta ko daal kodoo, niŋ ŋa wo use doroŋ, sunkutoo ɲiŋ buka laa soto la le. Wo sunkutoo ɲiŋ fanaŋ ka naki i la le, a be wo kodoo ɲiŋ taa la doroŋ. Ite lafita meŋ na a te a dii la waati wo waati, kuma kutoo. A m faa le n kii, m be teŋ ne, kiribi karabi, kiribi karabi, n tike. A be ite nene la niŋ waati wo waati, a be saba la i bulu, a be i chop la. Sunkutoolu kambenta i ko, i ko kewolu lelu kumandi muŋ ne, suruwaa kaŋo to i ka a fo ɲaa le. Ali m maakoyi baŋ, suruwaa kaŋ moyilaalu i ka a fo ɲaa le, kii moo m poti mewo la, dañ koy bona rek di ko naan. Wo tumoo i ka wo le fo. So bii Gambia diŋolu i ko, ŋa a fo i ko, ite Adama Barrow mu nono pootoo le ti. I be i soo la le doroŋ, i ka i miŋ. Bari i lafita meŋ na i te a dii la i la. Adama Barrow, yow poti meew nga. Dañ lay bona de. I be i miŋ kaŋ ne. At the end of the day, ite suulata meŋ na i te a soto la because they are not fools. Because they believe that ko, kodoo ɲiŋ meŋ ite ka wo samba naŋ itolu kaŋ, itolu faŋolu la kodoo le mu wo ti. You see how Gambians are smart. I faŋolu la kodoo le mu wo ti. Because ite Adama Barrow maŋ feŋ siima nuŋ. Ite Adama Barrow barakoo maŋ feŋ siima nuŋ, i maŋ i loŋ nuŋ. I na muŋ na moo so dalasi 10 la, meŋ ye a loŋ ko i bota a kalama? I na muŋ na finti Gambia bankoo moolu ko Adama Barrow le mu ɲiŋ ti. Wo le ye ɲiŋ ke teŋ, wo le ye moo 15, moo 100 employ, wo le fanaŋ be teŋ, wo le be ɲiŋ Gambia diŋ kendeyaa la, komeŋ Modou Turo Dabo ɲolu too be ɲaameŋ Gambia bankoo kaŋ. Moo maŋ ite loŋ. Nobody knows you. So i ko, niŋ ite muruta naŋ bii, Gambia la wo naafuloo ɲiŋ, i ka wo murundi wo Gambia diŋolu faŋolu kaŋ, itolu ka naafuloo meŋ kafu ɲoo la, i ka a dii ite la, puru i ye i la bankoolu dookuu, i ye i la siloolu dookuu, i ye mindaŋ jii kendoolu soto, i ye jaaral bundaa kendoolu soto, i ye karaŋ bundaa kendoolu soto, i la agriculture ye beteyaa, ite ka taa wo kodoo le taa, i ka a saŋ moto baakataŋolu la, i niŋ bandiyolu ye i buloo duŋ ɲoo bulu, i ka naa wo kodoo fintindi i kaŋ, i ka a fo i ko, haa, ali hiŋ, i taa taa, ŋa n taa taa. And then, m be suula meŋ na, wo le mu, nte barakandi, i ye kartoo fayi n ɲe. Komeŋ Mama Kandeh ye kumakaŋo meŋ fo teŋ, wo le mu. Adama Barrow ɲoŋolu lelu ye a tinna moolu jututa politicienolu la Gambia bankoo kaŋ. Moolu ko politicienolu bee mu kiliŋo le ti. Because of Adama Barrow. Meŋ ka loo ka a fo moolu ye ko, n ka meŋ fo n neŋo la teŋ, aniŋ n ka baara meŋ na saŋo niŋ bankoo teema. Nte na politikoo waatoo, haa, I will come with my smiling face. Politikoo waatoo, nte be ke la bamboo le ti. I would be like a crocodile. N daa le be tara yeleriŋ doroŋ, ɲiŋolu be banta. I ye a loŋ bamboo, waatoo muumee la be la, a daa fatoo ka tara teŋ ne. Ite ka a miira a be jeloolu la, a be smile kaŋ ne. Bari niŋ i ye i buloo bula jee, a ka a kuntu le. So bamboo ɲiŋ, niŋ Adama Barrow bee mu jika kiliŋo le ti. A faŋo le ye a fo de, nte maŋ a fo de. Ali kana a fo ko Serigne fele, a be bula kaŋ Adama, Adama faŋo la kumakaŋolu le mu ɲiŋ ti, my brothers and sisters. A ko ate mu bamboo le ti. Niŋ a futata jamaa ma, a ka jele le. Bari wo tumoo meŋ be a jaŋ, aniŋ a ka meŋ fo saŋo niŋ bankoo teema, Adama le ye a fo, nte Serigne maŋ a fo. A ko bamboo le mu a ti. Bamboo duŋ ka tara laariŋ baadaa la le, daladaa la le, a daa yele, daa be sunkaŋ na, siyolu ye naa, i ye kurukuru jee, i ye faa jee tepu, i ye faa jee tepu, ŋap. A ye a daa taa. Woto Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, Adama be ali bee kunuŋ na. A be ali kunuŋ na ɲaadii le? Because a ko, kodoo le be jee, ali faŋolu la kodoo. A be wo le use la, atolu Gambia diŋolu kaŋ, because ali maŋ kuniŋ, aniŋ ka bii politikoo kono. Ali a fo n ɲe. A ye a soto mintoo le? A ye a bondi mintoo le? Jumaa le ye a dii a la? Niŋ a maŋ ke ntolu Gambiya diŋolu ti. A ye Gambiya waafi. Fo saayiŋ Gambiya, wallahi, geeja. Geeja meŋ mu jeeja ti, wo le daafaŋo koleyaata Gambiya ti duniyaa la marisee baa to. Niŋ i taata duniyaa marisee baa to bii, i ye jeeja saamoo landi, i ye Gambiya landi, i be jeeja saamoo le daa jawuyaata Gambiya faŋo ti. Gambiya maŋ ke feŋ ti kotenke. A ye Gambiya fondinkewolu waafi. Ntolu niŋ booɲolu mennu be tubaabuduu bankoolu kaŋ, surtout mennu ye a loŋ ko kayitintaŋolu lelu mu i ti. A ye i waafi. Fo a ye a tinna Gambiya maŋ value soto kotenke. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow ti. Because a ka taa le, ali n dii n na, n be n na fondinkewolu lelu maakoyi la. Wo kodoo ye naa, a taa duŋ n na fondinkewolu kunna. Ali n dii n na, n be n na jaaraloo le beteyandi la. Wo kodoo ye naa, a taa duŋ n na jaaraloo. N ka a ko kodoolu lelu taa. A be a pasar pasar la, motoolu be saŋ na, NPP motoolu lemu, motoolu be saŋ na, ka a dii moolu la, individualoolu la, motocycleolu be saŋ na, ka a dii moolu la. Wo tumoo, ntolu duŋ faŋ suulata meŋ na Gambiya bankoo kaŋ, n maŋ wo soto. N na musoolu bii, i le ka faa ka tambi diina kunuŋ na. N na ɲolu mennu ye a loŋ ko Ala maŋ a tu la n ɲe, i maŋ lopitaanoolu loŋ, i ka wuluu suwolu kono, i buka problème soto, i buka faa. Bari bii ntolu duŋ ko n na jaaral bundaa, bii le moolu ka faa ka tambi kunuŋ na. Woto i ye a miira Adama faŋo buka hadamadiŋ suboo domo baŋ? N be ali ɲininkaa kaŋ. I ye a miira Adama buka i baluu dee naani suboolu la baŋ, Gambiya bankoo kaŋ baŋ? N be ali ɲininkaa kaŋ. I ye a miira n ka meŋ bee fo jalambatulaalu la kuwo to, i ye a miira a maŋ ke tooɲaa ti baŋ? N be ali ɲininkaa kaŋ. Because this is very strange now. This is getting out of hand, my brothers and sisters. Je, Kore Kayra ko. N ka Kore Kayra ko. Meŋ na munaŋ ke, niŋ ŋa a je, moolu ye a fo, bari hani kabii, a be continuer kaŋ. Just day before yesterday, meŋ saa siyaata fo musu saba ti, fo moo naani ti. Musoolu mennu ye a loŋ ko, dindiŋ mereŋolu, i ka wuluu. I ka a fo le ko musu kaariŋ de, saayiŋ a siyaata a la sanji 15, niŋ a ko a be wuluu la, a si ke noo a be complication baalu soto la le, a si ke noo is very dangerous because doctoroolu faŋo ka i yaamari wo la le. Bari dindiŋo meŋ be sanji 25 dindiŋolu, i jaatoolu be kendeyaariŋ, they are strong, healthy. Wolu ka wuluu, yeloolu ka boŋ. Yeloo meŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a tu la n ɲe, niŋ a be boŋ na musoo la, penkoolu be jee, mere injection. I ko ntolu bee mu wuluulaalu lelu ti. Ntolu bee la musoolu wuluuta le. Ŋa a je le muŋ ne le ka ke jee. A fo buka diyaa n ɲe ka ɲiŋ kumakaŋolu fo. But these people are even worse than the devil. They are even worse than vampires. Muŋ ne ka ke jee? Meyaa penkoolu mennu ye a loŋ ko i ka musoolu inject a la, i ka i penku pour ka a je ko yeloo meŋ ka boŋ, yeloo ɲiŋ faŋo si stop. Ntolu la lopitaanoolu maŋ a soto. Ale, a te jee. Glove kenseŋolu meŋ mu glove kenseŋolu ti, ale, a te jee. Bari ali ko, Adama Barrow meŋ mu, hey, Gambia, what is going on? Are we crazy? Are we fooling ourselves? Ka bula Adama Barrow nooma. Atolu mennu be bula kaŋ Adama Barrow nooma, ali te i miira la baŋ ko ali te daŋ na ɲiŋ duniyaa kono jaŋ? Ali be faa la le, ali be taa yawmal kiyaama. Duŋ ali ka feŋ wo feŋ ɲiŋ ti, ali ka a bula ali daa, ali ka a domo. Hadamadiŋolu taroolu niŋ hakoolu lelu mu. Gambiya diŋolu musoolu, moo wo moo ka toora, moo wo moo ka faa, atolu lelu be a tooroo kafu kaŋ. Because atolu lelu be kuruŋyaa ɲiŋ jambandi kaŋ Gambiya bankoo kaŋ. Atolu mennu ka bula Adama Barrow nooma. Because Adama maŋ ke leader ti meŋ ye a loŋ. Hey, Yaya Jammeh has set an example. N maŋ tara ka n na munaa support ɲaa wo ɲaarandiŋ. The beginning of everything. Biriŋ a naata ŋa a support, n ko PPP n faa ɲolu, nte faa. Moo wo moo ye nte loŋ, Seck Serigne Bamba Keita, ye n faa loŋ, i be a loŋ na ko wo mu die hard PPP le ti. A faata PPP le kono. Luŋo meŋ a faata faŋ, Sir Dawda Kairaba Jawara la furewo naata naŋ faŋ na saatewo to, aniŋ a la ministersoolu bee. Bari tooɲaa mu tooɲaa le ti. Biriŋ sanji 13 ɲiŋ fenketa, n ko, ɲiŋ kuwo ɲiŋ mu ɲoo-fuu kalamaa le ti. Jawara lafita i dahaa la le nuŋ. N faa ɲolu ko hani, because n faa ɲolu tumoolu fanaŋ be a domo kaŋ ne. Ko i ninsoo siti daameŋ a ka baduu jee le to la. N be ɲiŋ kumakaŋolu fo la le. Ɲiŋ ne mu tooɲaa le ti. Haa. Then, muŋ ne naata ke? Mantooroo naata n tara jee, kuudetaa keta. But we have to accept, ka dankeneyaa a la le ka a loŋ ko, hey, ɲiŋ ne keta duŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Yahya Jammeh naata. Dindiŋolu mennu maŋ experience soto, wolu naata puru ka bankoo mara. Meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ loŋ doroŋ wo le mu kantaroo ti, soojariyaa, a maŋ londoo soto banku maroo la kuwo to, wo naata puru ka bankoo mara. Wallahi, fo a ye bankoo ɲaami, a te baayi la. Because muŋ ne keta? People like Fabakary Tombong Jatta ɲolu booɲoolu, mennu ye a loŋ ko i ko itolu la baluudulaa be ke la muŋ ne ti, wo le mu politikoo ti Gambia bankoo, wolu le katata Yahya Jammeh la. Niŋ i ye moo koteŋ moyi, a diyaamuta. I ye moo koteŋ je, i ye i bori Yahya ye, i ka a je ko, kaari mu jawoo le ti, kaari mu kiribi karaboo le ti, wo le tarata jee, i be Yahya bala, ndeysaan, i maŋ tara ka a maakoyi. Landa tamboolu keta, naafikeyaalu keta. Yahya niŋ a teeroolu bee kuntuta, aniŋ mennu ye coup d'État ke ɲoo la, aniŋ i bee le kuntuta, labanta kuntu la. Biriŋ Edward Singhateh ɲolu, Sana Sabally ɲolu, Yankuba Touray ɲolu, a ye i bee le bayi, Sadibou Hydara ɲolu, doolu faata. Because of muŋ ne keta? Ko Yahya le naata saayiŋ, m be Yahya le ke la n na senekunkoo ti a bala. I niŋ Sosi Dramé a ka baluu jee le to la? I ka a je ko we are the kingmakers. I ye a filindi. I be ke la kaanoo le ti Yahya. I be kuniyaa la le. I be tambi la jaatoo le. I be ke la kaanoo le ti. Fo i ye Gambia diŋolu buutee. You have to intimidate them. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, wolu le fanaŋ keta, my brothers and sisters. Intimidationolu naata. Moolu maŋ haaɲi kotenke la Gambia bankoo kaŋ. Moo buka haaɲi kotenke ka diyaamu. Ɲiŋ ne le keta, we have to accept this. Ŋa ɲiŋ ke, ŋa yamfa ɲoo ye, ŋa m buloolu duŋ ɲoo bulu. 'Cause kunuŋ wolu le tambita. Yahya fanaŋ ye a laa moolu le kaŋ, ntolu faaɲolu. Haa, bari ntolu ye a accept le duŋ, m bulata Yahya ɲonooma le, ka a faasaa. Fo biriŋ ŋa a je waatoo meŋ na ko tiɲaaroolu keta. First, biriŋ nte Serigne Bamba, ŋa a je i ye Koro Ceesay faa, Ousmane Koro Ceesay, may his soul continue to rest. Biriŋ a faata a la faaɲaa ɲiŋ be kaabakuyaariŋ, nte Serigne Keita bota Yahya Jammeh niŋ a la dindiŋ kafoo moolu nooma. M be dindiŋ wo tumoo. Dindiŋ beleŋo lem, bari nte la kuwo, a la kuwo, i la kuwo bee naata jii nte la. Because m maŋ feŋ understand. Gambia start ka ɲaami jee le to. Because n ka rajoolu lamoyi le, muŋ ne le keta? Biriŋ Jawara la waatoo la, minister meŋ ye a loŋ wo le marariŋ naafuloo la bundaa la, saŋ wo saŋ i ka budget speech ke, ka a tandi ko, jelu le dunta Gambia, jelu le bonta, kodoo jelu le be m bulu fanaŋ. Ousmane Koro Ceesay announcement o keta ko sooma. I can remember this. Sooma fo sinindiŋ, I think 2 days before a be faa la de. 2 days before a be faa la, announcement o keta ko, i be budget speech ke la. The following day ŋa a moyi ko Ousmane Koro Ceesay faata. What went wrong? Muŋ ne keta? Muŋ ne ye a tinna a faata ɲaadii le? Nobody understand. Woto kodoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le kuwo be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, wo kodi kiliŋo le ye a tinna Ousmane Koro Ceesay faata. Because kodoo a ɲanta wo le dantee la Gambia diŋolu ye, jelu le be m bulu. Bari biriŋ ate faata, kodoo ɲiŋ maŋ dantee kotenke fo bii, ka a tandi jelu le be Gambia, jelu le be m bulu. Ali ka wo budget speech, ali ka a moyi le fambaŋ? Ali ka a moyi le. Mambury Njie ɲolu, i ka finti le, i ka feŋ ne fo ali ye jee? I ka feŋ ne fo ali ye baŋ? Wo tumoo i ka a bee bondi ɲoo to le. I ka a bee bondi ɲoo to le, juloo jelu le be n na. Ŋa jelu le donto, jelu le be n na, m be a joo la how many years, sanji jelu, i ka a bee le bondi moolu ye ɲoo to by then. Bari fo ali ka wo moyi le baŋ after, biriŋ Ousmane Koro Ceesay faata? Wo kuwolu muumee la bee tenkunta wo le ɲaama. Niŋ a maŋ ke budget kalantaŋolu, i ka wolu le naati naŋ ka i introduce moolu ye. My brothers and sisters, it is high time ntolu Gambia diŋolu ŋa a loŋ n lafita muŋ ne la. Niŋ m maŋ a loŋ, m be kuma kiliŋ ne fo la ali ye, a te baayi la de. Niŋ m maŋ a loŋ n lafita meŋ na, Ala Mansa Talla be a koo dii la ntolu la le. Because ntolu be ke la moolu le ti mennu maŋ lafi feŋ na, mennu maŋ lafi feŋ na fanaŋ, mennu maŋ lafi ka tooɲaa fanaŋ sabatindi. Because n ko m be baluu la konteyaa la. Because of moolu mennu ye a loŋ ko, wolu le ko te wura le dookuu ke, bari puru i be tara baluu la ntolu hadamadiŋolu suboolu doroŋ ne la. Woto m be meŋ fo la Adama Barrow ye, wo le mu ko, ka a fo ko ate niŋ APRC le buloo dunta ɲoo bulu, a be tiikaa tiikaa kaŋ wolu la. I maŋ malu, i maŋ sila. Nte Serigne maŋ a fo, Lawyer Ousainou Darboe maŋ a fo, Mama Kandeh maŋ a fo, Halifa Sallah maŋ a fo, parti koteŋ maŋ a fo, ɲaatonka kiliŋ maŋ a fo Gambia bankoo kaŋ meŋ loota ko nte le ye jatoo faa. Ɲaatonka kiliŋ maŋ a fo de, ka a fo nte le ye jatoo faa. M baadiŋolu, m be ali ɲininkaa la, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la. Adama Barrow le maŋ a fo bankoo, ate le ye jatoo faa? A si jatoo faa naŋ wuloo kono, a ye naa wo suboo dii duwolu la. Adama Barrow la kumakaŋo le mu ɲiŋ. A ko ate le ye jatoo faa. Duŋ biriŋ a be jatoo faa la, moo maŋ a maakoyi. Moo te a fo la ko, i ye nte Adama Barrow sponsor le. I did it for my own. Nte faŋo le ye a ke. Ɲiŋ ne mu Adama Barrow la fisiriwale tambaawale kuwolu ti, a ye minnu fo nuŋ. Ntolu kuŋolu dooyaata ɲawuɲarindiŋ, n na fuwaariyaa be ɲawuɲarindiŋ, Adama Barrow. Bari n na kodoo meŋ dammaa dunta ite la kampeeɲoo kunna, n buka a fo, but we still m maŋ regret a la. Because we need change. Regret ta muŋ ne la, wo le mu ko ite meŋ falinta, regret ta le ka ite siifaa soto ɲaato. Duŋ Ala maŋ n tanka la ŋa ite soto ɲaato kotenke Gambia bankoo kaŋ. I ko i ye jatoo faa. I ye jata jumaa le faa? Yaya Jammeh. Because i ye wolu la mansakundaa ɲiŋ win. Gambia diŋolu, political partiyolu kafuta ɲoo la, ka a je ko ka kartoo fayi ite pour Yaya Jammeh ye jii. I loota i ko ite le ye jatoo faa. Ite le ye a tinna APRC boyita. Ite Adama Barrow, a maŋ ke Lawyer Darboe neŋo ti de. Lawyer Darboe maŋ a fo a neŋ kalamoo la de. Halifa Sallah maŋ a fo a neŋ kalamoo la de. Adama Barrow, the President of the Republic of the Gambia, ite le ye a fo neŋ kalamoo la ko ite le ye jatoo faa. Bari m be i ɲininkaa la, Adama Barrow, Mister President. Jata jumaa i ye wo le faa? Ko waati tambita n na kumoolu kono, n ko i ye ko, Mister President, i daa kuma baa fo la. Ko i la ɲiŋ kuma baalu be ke la i faŋo la yaroolu ti minnu be i buutee la, a te baayi la. I daa kuma baa fo la. Haa. Nte le ye jatoo faa, duŋ ŋa jatoo faa muroo meŋ na, n ka baa muroo ɲiŋ be m bulu le. Adama Barrow, m maŋ ɲina kumakaŋ kiliŋ na i la kumakaŋolu to. Because n fanaŋ keta fondinkewolu mennu ye a loŋ ko Gambia la kuwo ye n interest baake. Ŋa a loŋ ko meŋ be taama kaŋ jee, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko moo si i deyi. Woto, n tarata ka Gambia la kuwolu foloo baake. Sako ite meŋ président ti, ite meŋ be ɲaato, n be bulariŋ i nooma le ka i foloo baake, i la kuu kiliŋ buka kana m ma. I ko ite le ye Yaya Jammeh faa. I ye a la patiyo faa. Je, i ye moo meŋ faa, i ye jatoo meŋ faa. Saayiŋ, almost sanji 4 fo sanji 5 saayiŋ wo daa miŋ a faa la, ŋa a miira ko saayiŋ de, wo jatoo de, ŋa a miira kulu kenseŋolu le be tara la jee. Bari a suboolu muumee la bee, aniŋ feŋ wo feŋ si moo nafaa, ŋa a miira wallahi tumboolu ye wo muumee la bee domo le de. Because i be wo fo la luŋo meŋ na, aniŋ bii janfata ɲoo la le de. Ŋa a miira wo jatoo ɲiŋ bubuuta le silaŋ de, tumboolu ye wo suboo bee domo le de. Bari Adama Barrow, i ye jatoo meŋ faa, ite ka naa muru moolu kaŋ kotenke bii Farafeɲi saatewo kono, i ka a fo moolu ye ko, nte niŋ wo jatoo saayiŋ n niŋ wo le m buloo duŋ ɲoo bulu. Je, i ye a miira moolu be sila la wo jata fureŋo la kotenke baŋ, Adama Barrow? Ite la jata fureŋo. Adama Barrow, i la jata fureŋo. I ye a miira m be sila la wo la kotenke baŋ? Because m bee ye a loŋ ne ko ite Adama le ye jatoo ɲiŋ faa. So, Adama, i la jata fureŋo, i ye a miira m be sila la wo la baŋ? Ite ko ite le APRC faa, ite le Yaya Jammeh faa. So, niŋ a too mu furewo ti, i ye a miira saayiŋ wo furewo ɲiŋ ntolu Gambia diŋolu be sila la wo la kotenke baŋ? Kana i faŋ batandi. Kana i faŋ ke moolu ti, pour ka moolu silandi. I ye a loŋ Gambia diŋolu fanaŋ maŋ paree ka kuniŋ, ka hakilimaayaa. I ko, haa, APRC niŋ NPP le kafuta ɲoo la, moo doolu jarajarata le fo i siŋolu i buka taama noo. Because i ye a muta ko, niŋ wo keta doroŋ, Adama Barrow be win na karte kesoolu la. Hey! Hey! Tus! Adama be boyi ke la. Adama Barrow be boyi ke la. Wallahi, a president siifaa naana te boyi la a la Afrika la politikoo kono, niŋ karte fayinaa la. Ali a maaki ali la bukoolu kono niŋ 2016 of September, Serigne Keita le ye a fo. Ite la jata furewo, Adama Barrow la jata furewo, nte Serigne si sila wo la kotenke baŋ? M be jee fanaŋ bondi la ali ye ɲoo to le. Niŋ Adama naata APRC nkoolu kaŋ, ka a fo i ko lawyer Ousainou Darboe, wo le ye TRRC naati naŋ. Bari a loota le a ka a le ko nte le ye jatoo faa. Because Adama be muŋ ne kuwo to nuŋ, a be atolu faa la ɲaameŋ. A be APRC faa la ɲaameŋ. A be wo le kuwo to nuŋ de. Wo le ye a tinna a ka a le nte le ye jatoo faa. Bari ali buka ali hakiloo tu a la kumakaŋolu to. Nte le ye jatoo faa. N be APRC tumbuŋ na ɲaameŋ. N be APRC baŋ na ɲaameŋ. Adama la kumakaŋolu le mu ɲiŋ ti. So silaŋ, a bi naa ali yaa ka a fo ali ye ko, Lawyer Ousainou Darboe, wo le ye TRRC naati naŋ, Halifa Sallah, wo le ye TRRC naati naŋ jaŋ. N baadiŋolu, fo n te ke la hakkilimaalu ti baŋ? Fo n te ke la hakkilimaalu ti baŋ? Fo n te hakkilimaayaa la baŋ? TRRC naata puru ka muŋ ne sabatindi Gambia bankoo kaŋ? Ŋa yamfa ɲoo ye. Ŋa yamfa ɲoo ye. Duŋ ntolu Gambia diŋolu, kuu kiliŋ be m mankutoo to. Wo ka nte jaahali baake. Wo le ye a tinna jamaa jamaa n ka a fo n ko, fo ntolu duŋ muŋ ne ye a tinna ntolu buka misilima daajikoo soto? I si moo tooɲee. But because ite i faŋ jiilawoo ye duuma ka a fo a ye ko yamfa n ɲe. Wo le be Gambia bankoo kaŋ. Moo si moo tooɲee, i si moo feŋ ke. Bari puru ka naa faŋ, ka i faŋ jii, ka i faŋ majii, ka i buloo dii wo la ka a fo a ye yamfa n ɲe, Gambia diŋo ka a baŋ fata ɲaa wo le ŋ ke. We are so big. Futuu jamaalu faŋ ka kasaara Gambia bankoo kaŋ because of wo siifaalu le mu. Ŋa experience soto wo kuwolu fanaŋ kono le. Ŋa musoolu je le, mennu na futuwolu banta Gambia bankoo kaŋ, i niŋ i keeɲolu. Mennu ye a loŋ ko a ka koleyaa i bulu puru ka a fo i kee faŋo ye, yamfa n ɲe, ŋa meŋ ke m maŋ a ke kuu. But they just want to feel big. Niŋ n ko i doroŋ yamfa n ɲe, n be n na garaadoolu jindi la. N be n na makaamoolu jindi la, n te a fo la n daa la muku badaa yamfa n ɲe. N ne be Gambia diŋolu bulu. Duŋ niŋ moo niŋ moo jika siifaa ɲiŋ faata. Ndeysaan. Allahu alam. Ala Mansa Tallaa le te taa dulaa loŋ. Ala Mansa Tallaa le te taa dulaa loŋ. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa accept. Ali ŋa soŋ ka a tandi ɲoo la ko, i ye ka boyindi n ɲe, yamfa n ɲe, ali ŋa a ke, ŋa a kata. Bari meŋ maŋ ite tooɲee, i ye a loŋ wo ti naa noo ite ka a ko i ko yamfa n ɲe. Ite meŋ ye moo tooɲee, ite le ka naa, i ko i ko yamfa n ɲe. Ali ye ali ka boyindi ɲoo le. Wolu ne mu ali la duniyaa baluwo faŋo baŋ ka diyaa, a taamandoo faŋo ka diyaa. But Adama Barrow lafita ɲiŋ ne use la. A ko, nte sonna de, i ye i buloolu dii ɲoo la de, i ko, ali ŋa yamfa ɲoo ye, yamfata ɲoo ye ne, niŋ wo keta, nte Adama, wallahi, i te nte je la, bari n be meŋ ke la wo le mu, m batu ŋa i kuŋolu fadi ɲoo la. M batu ŋa APRC, m batu ŋa niŋ UDP kuŋo fadi ɲoo la. Because m maŋ lafi i ye i buloolu duŋ ɲoo bulu. M maŋ lafi i ye kambeŋo soto koteŋ, m maŋ lafi i ye yamfa ɲoo ye. Wo le ye a tinna bii kumoo kana taama, a ka a be a use la ka a tandi ko, ate niŋ APRC la kafoo ɲoo ma, puru ka a je Gambia diŋolu si yamfa noo ɲoo ma ɲaameŋ. Hani de, APRC niŋ UDP la kafoo ɲoo ma, maybe moolu si a expect ko, tooɲaa tooɲaa, Gambia diŋolu be yamfa la ɲoo ye ne, mennu bee tambita. Moolu mennu faata. Solo Sandeng ɲolu mennu faata. Solo Koroma ɲolu mennu faata. Lamin Dambo Ndiba ɲolu. Ala maani mennu ka faata, mennu ɲaalu teyita prisonolu kono. Ousainou Darboe ɲolu mennu bataata. Fatou Camara ɲolu mennu soronta. Aniŋ wo musu koteŋolu niŋ musu koteŋolu. Moolu mennu ye a loŋ ko i bataata. Moolu mennu ye a loŋ ko i la familielu yankankatita during 22 good years. Mansakundaa meŋ ye wolu le, mansakundaa ɲanta a fo la wolu ye yamfa n ɲe. Bari Fabakary Tombong Jatta ko, he is big puru ka a fo, ali yamfa n ɲe. Rambo Jatta ko, he is big puru ka a fo, ali yamfa n ɲe. Dudu Jah ko, he is big puru ka a fo, ali yamfa n ɲe. Chairman Jammeh ko, he is big puru ka a fo, ali yamfa n ɲe. It is so sad indeed. It is so sad. Bari Adama si naa wo taa as a opportunity. A be ali fee la, a be ali suboo domo la. Hay, wolu le mu UDP le mu ali jawoo ti. UDP le mu ali jawoo ti. Because ŋa a moyi i la le, i ye a fo. A la Jobu Jallow, Dudu Sano ɲolu loota le. I ko Gambia political party koteŋ nte ntolu jawoo ti, niŋ a maŋ ke UDP ti. Wo UDP le mu n jawoo ti. Aniŋ APRC maŋ ke n jawu ti. Hey, where is the enemyship? Nte Serigne de m maŋ a je. Party kiliŋ te Gambia bankoo kaŋ meŋ mu nte jawoo ti. Hani fereŋ, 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 nte, I don't go to, nte la politikoo banta wo ɲaama. Moo kiliŋ te nte jawoo ti Gambia bankoo kaŋ. They are my brothers and sisters. Jawu te nte niŋ moo teema. Taamandiri ɲaa le mu, i ye n toora, a fo n ye yamfa n ye, ŋa yamfa i ye, ŋa n buloo dii ɲoo bulu, ŋa continuer. Politikoo le mu. Ŋa yamfa ɲoo ye. Bari ite ko, ite nte toora, bari i lafita n je la le, ŋa tara toorariŋ doroŋ. Ite faŋ ɲininkaa la baŋ. I ye a miira wo siifaa, i ye a miira wo fanaŋ ka ke baŋ? I ye moo tooɲee. I ye muruta, i ye a tooɲee, i ye a tooɲee, i ye a toora, fo i ye a faa. A ye ko, ok, m be continuer la, ŋa a toora, ŋa a toora. Ate tu toorariŋ doroŋ, ate tu faa. Hey, be wise. Be wise. Ala lombaloolu doroŋ ne ka i miira teŋ. Meŋ maŋ Ala loŋ, wo doroŋ ne ka i miira teŋ ko ite be moo tooɲee la le, i ye continuer a tooɲee la, Ala te wo fanaŋ na keloo ke la a ye. Ala lombaloolu doroŋ ne ka i miira teŋ. Be wise. N fele ŋa n na brother je line to, Baba T, AKA. Abaraka baake, my brother. Thanks for watching. And then Lamin Haidara ko, yes, he is responsible. Yeah, abaraka baake, Lamin. And then thank you so very much. And then you have Buba and m be ali tentu la, m be ali bee jayi la. You have Toma Jabi, Muhammad Marong, ali abaraka baake. Awa Silla, thank you so very much. Lucky Mustafa, n doomaa Musti, i be ɲaadii duŋ? Mid Conte, ali abaraka, thank you. Sidi Touré, Touré ŋana Mandi Mor. Am Sise, Sise ŋana Mandi Mori, ali abaraka baake. And you have Binta Chat. Binta, ali abaraka baake, thanks for watching. M be moo bee tentu la ka ali bee jayi. Moo wo moo be line to, ali abaraka baake. Yoo, m be n na kacaa kumfaa la jaŋ. M be a kumfaa la daamiŋ wo le mu doroŋ ko Adama Barrow, ali a fo a ye siiboo bula, ali a fo a ye kuma baa foo bula. Nte Serigne maŋ a fo de. Bari in 2016, ite Adama le loota. Komeŋ bii i fo kunuŋ ne m ba, i loota daameŋ to Farafeɲe saatewo kono. I ko, niŋ i faa faata, i maŋ kuu noo wo to. Bari niŋ i faa la koridaa teeta, mu diŋo la diŋkuruŋyaa le ti. Bari bii naata kotenke ko, n faa, saayiŋ ŋa n na koridaa le soto. Ali ali tuloo loo. N faa, saayiŋ ŋa n na koridaa soto, woto n faa ye i la koridaa ɲiŋ manankuŋ, nte fanaŋ be n na koridaa manankuŋ na. Mandinkoolu ka wo le fo ko, dindiŋo ko toodiyaa, keebaa ko muŋ saayaa. Mandinka kaŋo le mu de. Niŋ kotoo niŋ dokoo be keloo la. La ilallah. Dokoo sembe warata, a lafita a je la, a too ye diyaa, a kotoo buutee, kodoo ka muŋ ne ka, kodoo mbaa kataŋolu si ka a laa dokoo toŋo to. Niŋ i maŋ i ceku, dokoo si i kabaŋ jee le to. So ite ye a miira ko, wo Gambiya alifaalu, mennu be ite la kumakaŋolu moyi kaŋ, wo Mandinka diŋolu, wo moo kendoolu, Suruwaa diŋolu, wo Fuloolu, wo Joolaalu, wo siyolu mennu be Gambiya, wo Gambiya alifaalu, biriŋ alimaame kundaa, wo misilima duncewolu, wolu bee ye ite la ɲiŋ kumakaŋo moyi le, i bee ye a fahaamu, ite ye muŋ ne fo? Nte be ɲininkaaroo ke la, wolu mu naa muru la le baŋ, i ye karitewo fayi ite ye? Bulukosi-Tolewo la kuwo be teŋ ne. Dimoo ye kuma baa fo i daa la. Moolu si buloo kosi, jeloo be kuma la. I ka jele muŋ ne la? Because of i la kuma baa ɲiŋ i ka jele wo la. Mennu faŋo be i kooma jee. Ite maŋ karaŋ yaara faŋ. N ko a ye i maŋ feŋ ne karaŋ. Adama Barrow, i maŋ feŋ ferendiŋ karaŋ. I ko Yaya Jammeh karanta le, bari ite Adama Barrow fanaŋ karanta. Wallahi, Adama, ite maŋ i la walaa noo. I maŋ i la walaa noo. Haa, Ŋa moolu je le mennu loota politika beŋolu to, moolu ɲaatiliŋolu la. I ye kuma baakataŋolu fo. I be wo kumoolu fo kaŋ moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ ye ɲiŋ meŋ fo teŋ de, a maŋ jaabi, a maŋ taa ɲiŋ siloo la. Bari hani kabi rawoolu kumata, buloolu kosita a ye. Komeŋ moo le buloo kosi ke noo ma ɲaameŋ Adama Barrow Farafeɲi saatewo kono. Bari ndeysaan, wolu taariŋ koolaa i ka a fo le, ko niŋ ate la hadamayaa le maŋ futa, moo si ɲiŋ kuma siifaalu faŋo fo. N faa, kunuŋ nte le ko, niŋ i la koridaa teeta, nte la dinkuruŋyaa le mu, bari bii nte fansuŋ koridaa soto, n faa, i la koridaa ɲiŋ manankuŋ, nte be n na koridaa ɲiŋ manankuŋ na, moo si wo fo faa ye? Diŋo meŋ ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto, wo diŋo si loo ka wo fo faa ye baŋ? Faa meŋ ye a tinna ite keta feŋ ti. Faa meŋ ye a tinna i ye wo koridaa ɲiŋ soto. Faa meŋ ye musoo ɲiniŋ i ye. Faa meŋ ye i kuubaayaandi. Ite ka naa a fo faa ye ko, saayiŋ ŋa n fansuŋ koridaa soto, n faa, mind your business, nte fanaŋ ŋa n na businessoo ke. I be ite Kaabiila buutee la le, woto ali ŋa Adama Kaabiila buutee, nunto keebaalu ka meŋ ke le mu. Adama ye siloo bula le. A bulata a faalu la, ali ŋa a buutee. Bari hani keebaalu fanaŋ, i buka diŋo bee buutee, diŋo doolu be jee, i ka wolu bula le, ko wolu mu dankatoolu lelu ti. I ka a fo wolu le ye koridaa la sadaa. Haa, ŋa keebaa je le, meŋ loota a ko a diŋo ye ko, haa, n be ɲiŋ miira kaŋ baake. N ko janniŋ n be n danku la n daa la a maŋ sooma. Bari ite le mu nte fanaŋ na koridaa la sadaa ti. Ŋa keebaa je le meŋ ye wo fo a diŋo ye, ɲiŋ Gambi banku kiliŋo kaŋ. A ye a danka. Fo bii, wo diŋo ɲiŋ be wo sadaayaa le to, a maŋ ke noo kuu ti kotenke. Duŋ a te ke la kuu ti kotenke fo ilaa yawmi diin. Woto yaara faŋ, koridaa sadaa fanaŋ be jee le. Diŋo meŋ ka loo ka a fo a faa ye ko, n faa, mind your business, bii niŋ i la koridaa, nte na koridaa le mu. Woto yaara faŋ wo diŋo mu koridaa fanaŋ na sadaa le ti. Haa, biriŋ Gambiya jinoolu, mennu ye a loŋ ko wolu lelu be Gambiya bankoo kaŋ, i bee le muumee la bii be kamfaari ite Adama Barrow kamma because of i la ɲiŋ kumakaŋ tiɲaariŋolu mennu i ka i fo, Mister President. I ko waste le, politikoo ye wo le noo, wo tumoo i maŋ politikoo noo, ndeysaan. I maŋ politikoo noo. Ko wuuru jamaa le keta i nooma nuŋ 2016. Lawyer Ousainou Darboe, a ye diŋolu wuluu le, bari a ye ntolu fanaŋ wuluu politikoo le kono. A la bankoo kanoo kamma la, aniŋ ka loo Gambiya bankoo ye walaa samba bunjawo to. Moolu ko a si bo jee. Bari Mandinkoolu ko niŋ i faa faata, i maŋ kuu noo wo to. Bari niŋ i faa la koridaa teyita, wo mu ite la diŋo la dinkuruŋyaa le ti. These are your words. Exactly words, Adama Barrow. Bii, n faa, nte le ko de, niŋ i la koridaa teyita, wo mu nte la diŋo la dinkuruŋyaa ti, bari n faa, bii nte Bajoŋ kita le. Nte ye koridaa loo, woto mind your business. I la koridaa manankuŋ, nte fanaŋ ŋa n na koridaa manankuŋ. Because bii n faa, nte be kuu le to, nte ye a loŋ n lafita muŋ ne la. A ye a fo a la kumakaŋo faŋ kono. A ko ate Adama ye a loŋ a lafita muŋ ne la. Man dama ham, dama am, i ka a fo ɲaadii le, ali n maakoyi suura kaŋo to. Nte ye a loŋ n lafita meŋ na. Ɲiŋ mu Adama la kuma, exactly words. Nte Adama ye a loŋ n lafita meŋ na, n faa. Wo le mu ko nte ŋa feŋ ne nene bii, n faa, meŋ ye a loŋ ko wo le mu baluu kendoo ti. Woto n faa, nte Adama be kuruŋyaa siifaa bee ke la le, n be ite n faa, n be ite jalayi la le, n be ite neŋ na le, n be ite dooyaa la Gambiya bankoo kaŋ ne, n be ke la moondiŋo ti Gambiya bankoo kaŋ ne, n be a kata puru Gambiya diŋolu ye jutuu i la, n faa. Adama Barrow le ka diyaamu a faamaa ye teŋ. N faa. Haa. N be a tinna moolu be jutuu la i la ɲaameŋ Gambiya bankoo kaŋ. N be ke la jelefeŋo ti Gambiya bankoo kaŋ. Excuse me. Hello. A fele ŋa Aissatou Dia dunta. Bapulo, n jaaraama de. Thank you so very much. Thanks for watching. Ibrahima Sumbundu. Ibrahima Sumbundu jumaa le kiliŋ mu ɲiŋ ti? Kori n na Malien Ibrahima nte niŋ ti baŋ? Ibrahima, ça va, comment vas-tu? Tu vas bien? Ok. Ali abaraka baake. Anyhow, n be meŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu ko, Gambia diŋolu, let us be very mindful. Ali ŋa ke hakkilituulaalu ti. Because ŋa Gambia bankoo le soto. Adama Barrow duŋ, he doesn't have Gambia in heart. A maŋ Gambia soto a sondomoo kono. Adama be meŋ nooma doroŋ, wo le mu ɲiŋ mansayaa siiraŋo ɲiŋ. Adama be meŋ nooma, wo le mu ko a ye ɲiŋ meŋ dati. Ŋa a fo ali ye ne nuŋ. Adama duŋ foloo, a la luŋ foloo meŋ a dunta State House to, a la kumakaŋ foloo keta muŋ ne ti? Jaŋ be diyaariŋ ɲaameŋ. A ko jaŋ be diyaariŋ ɲaameŋ. A ke teŋ ne. A ko jaŋ be diyaariŋ ɲaameŋ, niŋ naata naa Yaya Jammeh ko a te bo la jaŋ. So this is the type of president we have. Haa diyaa wo le ti President Adama Barrow. Ala. Dookuwo lemu. N ko a ye dookuwo lemu. Yo, my brothers and sisters, n be meŋ ke la doroŋ, wo lemu ko, i ko kuu diimaa, a buka baŋ. Adama la kacaa, kuwolu la kacaa waatoo faŋo dasata le, wo maŋ sii. A dasata le domandiŋ. Niŋ a siita waatoo meŋ na, waatoo lemu tooɲaa tooɲaa ali be Adama Barrow loŋ na real. Haa. Awa abaraka, thank you so much. Awa Silla, abaraka baake. Anyhow, n bee si ke hakkilituulaalu ti. I think n na jatoo fanaŋ be line o to, Ibrahima Sima, Sim, I don't know. Anyhow, n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la, Tafa Kinte, ali abaraka Tafa. Tafa, kawakuyaata de. President le be ali bulu meŋ ye a loŋ ko, definitely Gambia diyaa baata ti le, waayi. Bii ntolu ɲanta tara la, Malika ka a fo muŋ ne kono, timiliti kuli to, bii n ɲanta tara wo le kono Gambia bankoo kaŋ. Because of Adama Barrow, Gambia diŋo bee be labariliŋ, moo bee be faa kaŋ. You know, you cannot just understand. Moolu be moolu attack la buŋolu kono, i be i slaughter la, i be i faa la, i be i soo la muroolu la. You know? Saate kana loo moolu ye ka a fo muŋ ne be keriŋ. A ye Gambia taa reduce to nothing. Na soojaroolu bii wolu buka a loŋ faŋ i la dookuwo faŋ mu muŋ ne ti. Na poliisoolu faŋ buka a loŋ faŋ i la dookuwo faŋ mu muŋ ne ti. They are no more important. Duŋ Gambia diŋolu le mu wo ti. And still, wolu fanaŋ be sarali le taa kaŋ. Bari i buka i la service faŋo ke, i ɲanta meŋ faŋo ke la, to protect the lives and the properties of the Gambian people. Because of Adama Barrow, a be silandiŋ, a ko m batu saayiŋ, ŋa Senegaleelu katandi n faŋ na. Niŋ a ko doroŋ waa, because a muta ko Gambia soojaroo be wuli la a kaŋ ne. Niŋ a ko waa doroŋ, wo Senegaleelu si a kuruntu, i ye a dundi Senegal. This. Haa? Ɲiŋ koolaa feŋ te. Huh? My brothers and sisters, ka Adama Barrow bondi jee, ntolu lafita a ke la ne muŋ ne kono, kayiroo kono. Ko ntolu la alifaa, meŋ mu UDP la alifaa ti, Lawyer Ousainou Darboe, a ye kayiroo doroŋ ne ŋaniyaa. Kayiramoo le mu, tooɲaa moo le mu, a maŋ ke fitinoo moo ti. Naata fitinoo moo le mu nuŋ. Fitinoo banta wuli Gambia bankoo kaŋ juuna. Because moo jamaa le be a kooma. Bari hani, Gambia maŋ fitina fanaŋ loŋ. You see? Bari because of Adama Barrow be naafikiyaalu niŋ kuriyaalu meŋ na ka a fo ko a jarata ate ne, saayaa le fisaa, a ye boyi karte kesoo la. Saayaa, wo le fisaa a ye boyi karte fayoo la. Komeŋ Donald Trump fanaŋ ye meŋ fo le mu. Adama, inshallahu Rabbi. Inshallah. Ala Mansa Talla, wo te Lawyer Ousainou Darboe malondi la ite ye. Muk. N laata wo la, n dankeneyaata wo la le ko Ala te Ousainou Darboe malondi la ite Adama Barrow ye. N na dankeneyaa maŋ soto wo karoo la, ŋa wo dankeneyaa kiliŋo soto, komeŋ nte Serigne, luŋ kiliŋ be faa la ɲaameŋ, ŋa wo dankeneyaa kiliŋo soto ko Ala te Ousainou Darboe malondi la ite Adama Barrow ye. M maŋ a fo de, ŋa wo ko teŋ de. Bari ite Adama Barrow wo nte. I tariyaa i ye i la feŋolu pack. And then be very wise before it is very late. Haa. I tariyaa i ye i la bagaasolu pack. Time up, time is up. Gambia diŋolu ka naa le de, i niŋ i la karte kesoolu. Haa. N na bankoo dooyaata n ko fitinoo te ke la, bari n na karte kesoo, wo le mu n na wataajoo bayiraŋolu ti. And then m bi naa le. Wo karte kesoo ɲiŋ, ite ye a miira ko meŋ be i bulu, ite ye a miira ko meŋ be i winindi la, wo le be i boyindi la, fo ite faŋo kijoo ye fara, kijoo ye bo Gambia diŋolu to. Adama Barrow. Ali abaraka baake, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ŋa a loŋ ko moo doolu be jaŋ, wolu jusoolu be teyiriŋ. Moo doolu be ɲiŋ lamoyi kaŋ, wolu jusoolu be farariŋ. Moo doolu be ɲiŋ lamoyi kaŋ, ndeysaan, i be kamfaariŋ, ali kana kamfaa. Ali sekseriŋ la kumoo jiibee ka meŋ fo teŋ, tooɲaa lem baŋ? Ko nte de, nte ɲaa worowuloo maŋ maa, alifaa kiliŋ ye tara Gambiya bankoo kaŋ, n ka meŋ kumandi n faa la. Ŋa a kumandi n faa la, fo moolu bee ka a fo n ye ko, Serigne, kaari mu n faa le ti. Ŋa muru naŋ koteŋ, n ko n faa ye ko, n faa, mind your business. Saayiŋ nte keebaayaata le, n kamalita le, n faa. Think of it. Suma baay, mind your business. Léegi man tam góor laa, dama am suma këri bopp. You know, contrôlal sa kër bi, nga bàyyi suma kër bi, defal lii, kirib karab lii. Kan mooy wax loolu sa baay? Kan mooy wax loolu sa baay si biir Gambia? Adama Barrow rek a ɲemeŋ di wax loolu. Nga ne sa baay ne, maa yow la, ku mun sa morom duma. Waaw, December 4th. Haa, man de duma am gàcca. Man, ma dee, moo ma gënal sa ma am gàcca. Doom buy wax loolu sa baay, baayam lan la koy war a tontu? Man maa la jur, man moom dama dee ba pare. It is for this. Tit for tat. Doom buy wax baayam ne, man de moom, ma dee, moo ma gënal ma am gàcca. Baayam lan la ko war a tontu? Man ma laajte leen yéen. Baayam lan la ko war a tontu? Suma baay, maa yow ku mun sa morom duma. Man, ma dee moo ma gënal ma am gàcca. Te yaa sa baay, yéen yaa war a dajee foofu noonu. Fiili baa ɲiŋ kono. I ka a fo ɲaadii le? Adama Barrow. Faloo loŋ, baloolu ka faloo muta koomasiŋo la. Faloo loŋ baloo, wo le ka faloo muta koomasiŋo la. Ite maŋ politikoo noo, i maŋ politikoo fanaŋ loŋ fereŋ. Bari i be a loŋ na ko university studentolu be jaŋ ne. University studentolu, i faŋo ye meŋ too laa, ko Gambia le university be jee le, i be jaŋ ne. They will lecture you. Campaign waatoo ka naa sii le. I be a loŋ na tooɲaa tooɲaa ko, yaarafaŋ Gambia moolu be jaŋ ne mennu ye a loŋ ko wolu mu real politicianolu. I be politicianolu fanaŋ je la. I be wuli la i kamma la. You will see everything, Adama Barrow. Kana koronto. Politician te ite kooma. Hani wolu te ite kooma, politician kiliŋ te i kooma. Ite maŋ politician soto. Kurtu fay. La ilaha illallah. Ala la ka boy ni sori la. Kabakoo. Gambia la balafaa warata. La hawla wala quwwata. So, Adama, ite ka moolu lelu kuteŋ tembe i ka i nakindi i faŋ na, i ka kodoo dii i la. Niŋ i ye kodoo dii i la, wolu fanaŋ be tiita, tika, tika la, i be deni ka baakateŋolu duŋ na, yaara wolu bee, niŋ i ko i ko, ali lafita, ali taa moolu lelu fintindi n ɲe naŋ kampeeɲoo la, puru meŋ be kartoo fayi la n ɲe, wolu ka kodoo kiliŋo le taa ka taa dii musoolu la, sunkutoolu la. Fo i ka naa i ka waaɲaari. So you see your life, Adama Barrow. You see your life. Gambia meŋ ye a loŋ ko, i ko kodoo kiliŋo ɲiŋ meŋ bondi. Musoolu meŋ bota i la taarikoolu kalama, i niŋ i la wo moolu mennu be i bala. A maŋ ke ndeysaan, i kana i faŋ ne dii la de. Haajoolu lelu ka futa i ma. This is very sad, Adama Barrow. Gambia, this is very sad. N bota musu doo la kuwo kalama, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be finti la naŋ ne, Adama Barrow. Meŋ ye a loŋ ko, mennu be i bala, wolu le la mankutoolu mu wolu bee ti. A fanaŋ be finti la le, komeŋ doolu waaɲaarita ɲaameŋ mennu be i bala. Doo jamaalu le fanaŋ mennu taalu fanaŋ be finti la. Jee, musoo be jee meŋ ye a loŋ ko diŋ kiliŋ ne be a bulu, ndeysaan, a keemaa banta. M batu ŋa futa m baarinkee kaariŋ ma, depansoo te m bulu. Puru i se a je ko m be domoroo saŋ na meŋ na ka a dii n diŋo la. Baayee. Bari musu ɲimmaa baa. Sako Coca-Cola shape ɲolu, wolu ka diyaa i ye ɲaameŋ. Sorry de, Ala la ka boyindi n ɲe. Wo ka diyaa i ye baake. So musu ɲimmaa baa. Wo naata a la haajoo dante puru ka a diŋo balundi. Ite meŋ ye a loŋ ko Gambia la naamu kodoo i ka i joo wo le la. Wo naamu kodi kiliŋo i ka wo le pasari pasari fanaŋ. I ka tara fuutaa fuutaa la walla i ye i faŋ kuubaayaa a la Gambia bankoo kaŋ. Fuwaaroo ye naa, a diŋo meŋ ye a loŋ ko a keemaa banta, a diŋo baa ye wo le ti, dindiŋ mereŋ, naata i kaŋ puru a be domoroo soto la ɲaameŋ. I ye a dii a la. Biriŋ i ye a dii a la, i ye a la telephone number taa. Saayiŋ m batu, m be wo ke la n na kunkusiloo ti ɲaameŋ, ko konkotoo le mu ɲiŋ ti, m be a fo la ne, i be a ke la n ɲe le, m fanaŋ ŋa a ke i ye. Do me, I do you. So Adama Barrow, see your life. Nte ye a miira itolu ɲanta wo musoolu maakoyi la lillahi alayi. Bari m batu janniŋ m be i maakoyi la, niŋ i be laa la le foloo. Ite la mansakundaa, i la mennu be i bala, ɲiŋ ne mu jikoolu ti jamaa. Ɲiŋ ne mu jikoo ti. Janniŋ m be i maakoyi la, niŋ i be laa la le foloo, niŋ i be kafu la le foloo. Ntolu duŋ si naa ŋa wo mansakundaa kiliŋo tuŋ koto baŋ Gambia bankoo kaŋ? Gambia alifaalu, m be ali ɲininkaa kaŋ, ali kana mistake ko ke. Ali kana mistake ko ke. God has given us an opportunity to correct the wrongs. Kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le ɲaamita, wolu le maŋ beteyaa nuŋ, puru ŋa i beteyandi. Wo opportunity le be ntolu bulu, ɲiŋ karte fayinaa la. Let's not make mistakes. Let's not make mistake. Ala baraka baake. Alamaa suutoo kayiroo siyaa la. Alamaa m bee ɲimmaa wuli la kayira niŋ kayira la. Alamaa soomandi moo fisa la bii taa ti. Ala niŋ joŋ ɲimmaa barakoo to. M baadiŋolu, alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, fo niŋ waatoolu kono, UDP TV and Media broadcast, ali bee m be tentu la, m be jayi la. Nte faŋo la kamfala jaŋo Jaaray Sane, Jaaray ko Seriŋ ko musoolu ko UDP doroŋ. M be ali bee tentu la ka ali jayi. And then, moo wo moo ye a loŋ ko i naata layinoo to, moo meŋ be jiibeeroo la saayiŋ teŋ, musukundaa, keekundaa, I love you all. M be a fo la ali ye ko, Mansa Talla niŋ ali wulindi kayira la sooma, Alamaa si sooma neemoo, a si wo fisayandi ali ye bii taa ti. Ala baraka. Good night. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.